So. So, do hammer schun widder. Die Musik, die uns so zu Glanz Räumchen herbaut. Das wird jetzt unser Zwischenbase dort jetzt mal sei, dass mer do Sachen ablegen kennen. Do hab ich schun mal was Sachen einer do. Unser Eisen hab ich gemacht, ein paar Eisenspitzhacken hab ich gemacht. So, und das tun mer jetzt so in den Rucksack rein. So. Do hammer runner müssen. Do is der Creeper hinter uns gespawnt. Do schaut's gut aus, sogar. Braucht mer sicher irgendwo den Kies. Pilze. Fackel. So. Do gehn mer jetzt erstmal runner. So. Das Eisen. Hier. Kohle. Kennts du das? Wenn euer Arm, der Muskel so zuckt, ohne dass du irgendwas tust. Ja, das hab ich grad. Ich weiß nicht mehr, warum. Das ist doch das, doch, ja. Ui. So. Ah, Montag überstanden. Dienstag. Geht schon wieder runner. Montag hammer geschafft, den schlimmsten Tag von der Woch. Hauptsach, mir kommen weiter. Zeit vergeht eh wie nix. Das merk ich jeden Tag. Unsere 25 Minuten, die gehn vorbei wie nix. Also ab Mittwoch kummt eventuell, wenn ich's noch schaff, noch ebbes Neies. Ich schau, dass ich's jetzt noch aufnemm. Jetzt dann morgen dann. Und so. Everyone I love dies violently. Unnaturally. I'm cursed. Why go on? I'll just hurt others. Jetzt bin ich net weiter dort. Was ich hab so gesehen. Das is das Allerschlimmste. Kalkstein und Erz drin. Vor allem mit Ding. Mit Eisenerz, das siehst du mich gar net. Echt, sowas is echt einfach nur. Möchten sie doch richtig verarschen, so. Das werden wir uns jetzt mal. So. Boah, das war kompletter Marmorschacht. Oh. Hätt ich's gewusst hätt. Aber können wir später mal wieder zurückkommen. Geht's da irgendwo hin? Natürlich geht's da wo hin. Schwert. Müsst mich jetzt entschuldigen, dass ich so leise bin. Beziehungsweise fast nix sag. Einfach drauf her, ob irgendein Monster her. Ich hab jetzt net Lust auf einen Creeper zum Stoßen, einfach so. Oh, noch was stimmt. So, da müssen wir noch was leuchten. Und dann so. E bissel Eisen, e bissel Kohle. So. Kohle, Kohle, Kohle. Unsere liebste Kohle. So. Jetzt hammer e bissel Kohle wieder. Dann hammer Kaffee. Do kommt's raus. Wie normal den Kies voll wegschmelzen is halt. Das is einfach so unlogisch teilweise. Oh mei, was möcht ma mache? Wegschulder am Tisch fest. Das wird niemals aufhören. Schau mal, do kommt nur eins raus. Kann e paar interessante Sache kommen. Jetzt sin ma aber, glaub ich, doch schon e bissel tiefer. Ja, do drum waren ma vorher. Das do hammer noch net. Ja, do waren ma vorher. Oh, Gold. Oh, Scheiße. Was hammer denn mir do gefunden? Hallo Creeper. Kommst du nochmal net uff, oder? Nö. Ha. So, der kommt do net uff, wa? Aa net? Na. So, Golderz. Braucht ma die? Okay. Ah, do war ich aa schon. Ach, do geht's do rundum. Ah. Ach, wieder Fackeln. Brauch ich noch net. So. Muss ma mal kurz wechseln, dass die weg is. Dann hammer, glaub ich, noch eine do, ja. Die müssen ma noch aufbrauchen. Das war rauskummt. Jetzt hammer nochmal e bissel mit Eisen ausgestattet. Jetzt zuckt schun widder mei Muskel so. Ich versteh des net. Warum zuckst du so komisch? So. Des kenne mer aa noch hernemme, des is Gold, des is Eisen, Eisen. Gold, Gold, Gold. Kohle. Des Eisen. Eisen, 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 Eisen. Ich glaab, unter dem Kies geht's aa noch weiter. Oh Mann. Oh, die Kohlevorkommen teilweise echt zu groß. Do denkst du bloß so, kann ma übertreiben? Also anscheinend schun. Sonst waren die ja net so groß. Was is des? Des funktioniert. So. No, des, wenn ich net am Tisch festpicken tät mit meim Arm. Weil's so warm do herin is. Aktuell hat's grad 26 Grad herin. Wie is bei euch so temperaturtechnisch? Ab und zu gibt's des, dass ma mal nimmer reden kann. Kennt ihr sicher aa. Oh, des wird noch e große Tour. So, do kenne mer jetzt her. Geht's mer noch net owe? Warum wollt der do uffa? So, des braucht ma jetzt aa net. Aber des braucht ma. Des oberste. Hoffe ma nur, dass nix daherkommt. Fühlt sich für mich einfach zu dunkel an. Ah, do geht's wieder uff und do is noch Kohle. Kohle, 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 Kohle. Kohle, Kohle, dup, di, du. Kohle, Kohle, dup, di, du. So, wo war jetzt noch des Gold? Do war doch noch irgendwo Gold. Ah, do oben war des. Oder? Des is Eisen. Oder war's Eisen? Und do war Gold. Do war's Eisen. Is ja genauso gut. Team san mer doch do. So, dann, do ware mer jetzt. Do aa, do aa. Schaue mer uff die Uhr, e bissel hammer noch. Schaue mer do noch um. Glas, Eisenerz hammer do her. Mir kenne jetzt glei vun do hinten. Ups. Do war doch noch e dunkle Gasse. Ja, okay. Jetzt widder in die Schlucht. So, do vorn war's noch dunkel. Boah, die Musik. Die macht an fertig. Kriegst viel mehr Angst durch die Musik als wie woanders. So. Kann mer net hier hin? So, das is Topaserz, das brauch ich ja unbedingt. Oh, mit der. Kann mer, glaab ich, nix damit mache. Jetzt mer bloß noch kurz zurückgehe. Das passt halt jetzt einfach gar net, gell? Das geht noch. Oder net? Ich grad schaue, ob do Gold war. Okay, do war Gold. Na, doch net. Do is noch Eisen. Eisen. Oh, das is schon ganz irgendwo do runnergefallen. Das hab ich noch gar net gesehen, dass do runnergeht. Sitzen, was machen wir da? Weiß ich jetzt grad net, bei Lapis Lazuli. Ja, einfach so. So. Ah ja. Also do unten war ich aa, do komm ich noch net hin. Komm ich noch gar net obe. Wo muss ich? Do muss ma mal. Ja, drauf. Welche Richtung? Do muss ma mal. Immer rechts von mir sei. Ich hab sogar wirklich hier. Oh, dumme Spinn, du. Is gewusst. War ich do schon? Hä? Wieso sitzt die dann rechts? So, so. Do obe. Do, do. Do. Ach, do muss ich uff. Ach, do bin ich aa noch net weitergekommen. Ganz am Anfang. Do geht's gleich so tief obe. So. Machen wir mal das Zeug da raus. Hä? Hab ich net mehr eingesammelt? Schau mal grad. Die Kohle do mal einer, die do. Das lassen wir da, das tun wir her, das, das, das. Das, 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 das. Den wieder do her. Das, den lassen wir da. Den tun wir einer. So, dann verabschiede ich mich für heut. War ein bissel länger, aber is ja wurscht. Also dann, bis morgen. Pfiat eich.